Yo no sé por qué hoy en día la gente es tan delicada, miren. Si aguanta todavía las balatas, miren, fíjense bien. Otros 10,000, 15,000 kilómetros, yo creo que sin problema, miren, fíjense bien, fíjense, fíjense. Ah, qué chulada. Eso que sale así, es con un pedazo de lija se le quita y ya se vuelve a acomodar. Así los otros 10,000 kilómetros sin problema, miren. Y el disco, pues nomás lo vamos a llevar a rectificar. Y queda listo, miren. ¿Qué tal? Síganme para más consejos, lo que callamos los mecánicos.